chiamata. Ah, chi è? Ah, Cicci sei tu? E addò sei stato tutto sto tempo? Addò sono stato? A fare spese, cara Concetta, spese grosse assai. Eh, che cattate, che cattate? Che ha già accattato, adesso ti faccio vedere io. Concè, accomincia a pigliare questo pacco e mettilo in frigo. Com'è ritto? Prendi questo pacco e mettilo in frigo. Ma io non ti capisco, parli italiano. Forse vuoi dire metti sto pacco in cosa lo friddo. Sì, vabbè, come dici tu, io cosa lo friddo, cosa lo cavolo, mettila dove vuoi tu. Che mamma mia, come fete? Fete? Vuoi dire puzza? Ma perché puzza e fete non è lo stesso? Non, signor, non è lo stesso. Ma te prego, Concè, non cominciamo pure oggi che è la vigilia di Natale. Amore, di chi va a cominciare? Sa che è? È che io sono grossa prena e tutte le puzze mi danno fastidio. Ma questa, moglie mia, non è una puzza, è un profumo che ti farà piacere. E che ci sta accadendo? Concè, ti ho portato certe anguille che sono un capolavoro. Come ritto? Non mi hai portato... Aspetta, e fammi finire di parlare. Ti volevo dire che poi ci sono tutti questi altri regalucci. Guarda qua, guarda. Un anello di brillanti, due ricchine d'oro fino, una pelliccia, sette paia di scarpine e d'indastati pacchettini. Poi Come ritto, come ritto, anguille. Eh, sì, eh, anguille. Eh, sì, anguille. Eh, che non ce la fa sta anguilla, che sti cose secche secche. Non l'hai capito che voleva una cosa? Si voleva una cosa. Ma che volevi tu? Oh, mamma mia, mamma portisca. Io tenevo che la tu e che mi porta anguilla. Ma vedete come niente, come senza parola. Uè, vattene, vattene, se no ti scippo tutta la faccia. Ma come ti hai portato tutta questa grazia di Dio? Hai speso tutti i soldi che teneva, compresa la tredicesima, e tu mi scippa pure la faccia. Ma allora mi non sto Natale. Sienta, mogliera mia, non fa capriccio. Oh, t'ha portato tanta cosa. Questi reali può farmi gente, si soffrono dei soldi non fa niente. Non mi convince, no, marito mio. Tu lo sai, io sono cucciosa a certe cose. Sono puntigliosa e non mi fai capace. Io voglio che la cosa che sai tu. Ho capito. Sì. Ho capito. Sì. Ho capito. Sì, chi lo voglio, Cicci? Ma tu sei scemo. Sì. Ma ti fa male. Sì, ma a me ho capitone, mi piace, Cicci. Che già fa questi brillanti, questo anello d'oro fine, dei pellicce, dei scarpini, non mi piacciono, Cicci. Io voglio un capitone, un capitone è niente più. Perciò tu accatta e dopo ne parliamo più. E va bene, va bene, calmati, te lo compro il capitone, te lo compro a Capodanno, va bene? Eh no, lo voglio mo stesso io, se no mi abbrutisco e dico che sei stato tu. E tu sei capace di farlo, no, no, tu non sei una donna, tu sei una strega. Ma volete che succede in casa mia per mezzo lo capitone? Eh, detto niente, tu quando me l'hai promesso non capisco più niente. Ma sono una notte, o giorno, o tengo sempre andando all'occhio, o vedo sempre, quando stiro, quando coso, quando lavo. Ma vieni qua, Concettella mia, guarda quante altre belle cose ti ho portato. Un vestito di magline, quattro pezzi di leline, una cassa di liquore di champagne e curassò. Niente, eh, tu a me non mi imbrogli. Io se non ho capitone per Natale, te lascio e me ne vado a tua mamma. E sa che ti dico? Eh? Con il capitone mi faccio accattare mio cugino un dindin. Ah no? Ah no? Per dindirindina no? Tu questo a me non me lo no, fai. io te lo faccio. Non me lo fai. Io te lo Non me lo fai. Cacci, detto che te lo faccio. Non me lo fai. Basta, mogliera mia, che gli faccio pazzo. Mi scordo che si prega e piglia la mazza. Uè, tromba la capa e dopo te strapazza. E mi sfreno e faccio pazzo con la Ah sì, ma mi può battere, va bene, ah. Vattemi pure. Non aveva paura. Uè, che pure si immagina, mo, candello, via. Beh? Io dico, ne, cicci. Ma vuoi accattare? Ho capito. Sì. Ho capito. Sì. Ho capito. Sì, chi lo voglio, cicci? Ah, tu sei scemo. Sì. Ma ti fa male. Sì, ma a me ho capito. Mi piace, cicci, che già fa questi brillanti, questo anello d'oro fine, dei pellicce, dei scarpini, non mi piace, cicci. Io voglio un capitone, un capitone è niente più. Perciò tu accatta mille e dopo ne parliamo più. E va bene, va bene. Io quando chiacchiero per un po' che capitone, che schifo, per un pesce volgare e fetente, ma stai facendo venire la rivoluzione. Ah già, aveva ragione il principe Voronov. Senti Concetta, io non sono il principe di Voronov, però ti dico di smetterla e di non fare la vaiassa. A me vaiassa? Uè, che accanto conosciamo buono, sa. Io sono figlia a Filomena e mezza Furcella. E mamma mia che i sacrifici che ha fatto. Mi faccio la rota 24 per 24. E a te te l'ha già portata. Gesù, Gesù, voi vedete che succede in casa mia, ma, ma la. vuoi smettere? Ma che te vuoi fare venire accidenti? Ma che ti vuoi abortire? Vieni qua, Concettella, moglie mia, facciamo pace, vieni qua. Vuò fa pace, eh? Te vutto sotto 'a bannera. Allora si vuò fa pace, già sai chello che m'hê accattà. O capitone, mannaggia 'o capitone, mannaggia! E va bene, va bene, vado e torno qua giù, vado al Mandracchio. Si no mi piglio 'o treno e vado anche a Comacchio. Ah, mo si bello, Ciccì. Mo si 'o zuccariello 'e Cuncetella toja. Tu p' 'a gioia che m'hê dato, io pozzo pure murì. O capitone. Sì. O capitone. Sì. O capitone. Sì, chillo voglio, Ciccì. Ma tu si scema. Sì. Ma te fa male. Sì, ma a me 'o capitone me piace, Ciccì, ch'aggia fa cu sti brillante, cu st'aniello d'oro fino, de pellicce, de scarpine, nun me piaceno, Ciccì. Io voglio 'o capitone, 'o capitone e niente cchiù. Pirciò tu accattammillo e doppo ne parlammo cchiù. O capitone sì, o capitone sì, o capitone sì, chillo voglio, Ciccì. Ma tu si scema. Sì. Ma te fa male. Sì.